उड़ीसानि पुरी जगन्नाथ मन्दिरनि कायसा भिडिअ मार्केनो ससियेल मिडियाव भाइरेल अंगै तंखा ओ भिडिअनो baksa baksa kheba nugui mankhana te baksa kheba nugyafano अंगै mankhana आ भाइरेल भिडिअ nugui mankha je to kwbangma dolsa khlaiwi birui जगन्नाथ मन्दिरनि sakaya kheba buchuk kuchuk digio ar jagao guriwi birui tongmani nukha to kwbangma khlaiwi hingke hairokno nugui kebo kheba durgotna kotor gotinani obo kaisa hamya phunukma haise klaio hinui salaio phiaba baksa hingke oboro twiwi kaham hinui bo uansukhlaio kubui no Jagannath mandiro mwtai asroina jakni bagui no toksa tokmili rok haike Jagannath mandirni kuchuk sakao kuthumui tongnani nangkha borok kwbangma lukurokni haike alada reaction nuknani comments rok nuknani mankha social media o upload wngmani yagulo tei obono purani grant bhavishya malika bini bhabhishyawani koktui no obo nangma kahai ma tongjakha bobo ar jagao purani granthao samani tongo je obo phunugui tongmani bhabishyata phainaini salo hamya ashok phaimani haise klaio hinui phiaba mandirni adhikari rok omo haino normal hinise salai tongo baksa kheba sal 2016 hapteo omo hai gotna borok rokno kaisa bwkhao kiririma kahai hapriwi rwkha tamni hingkhe koroksa bhabhishyawani sajak tongo 2026 hapteo hingke no o duniya joto dongso wngbainai 2026 kawi manglak hinui kok sajak tongo tei o kok rokno uansugui no lukurok tei omo hai gotna gotimano nugui borok rokni bwkhao belai kheno kirimani ashonka hai ma tongjakha obo kahai jora o chung saimanani nango malika eba kheba bhabishya malika tamo tei ar jagao tamo rok swijak tong chini phainai bhabishya eba kheba future rokni bagui bhabishya malika 15-16 omo kahai sono swijak kaisa Orishani 5 jona borok swikrwng bhabhishyawani rok bai miliwi swijak obo tei o bhabishya malika o kalyugni paithak jora duniya dongso wngnani porjonto last paithak swijak tongo tei a granthao kaisa slok bo swijak tongo hingke obo norok naidi poriwi hingke norok khe tamo haima tong obo kahai Jagannath puri mwtai ni kuchuk sakao togrok haike guriwi birui tongmani obo kuno phainai bhabishya eba kheba future ni bagui hamya sanket rimada nakiba kahamni bagui oborokno tui comment section o comment khlai sabaidi norokni opinion tamo के साथ कोई कनेक्शन नहीं होना चाहिए। इस तरह का अंधविश्वास रखना भी ठीक नहीं है। आज के वैज्ञानिक युग में अगर चील बैठा है तो थका हुआ पक्षी जो है ऊपर आकर के बैठा है, अब आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। नेचर की ओर से पक्षियों को चलने के लिए, भ्रमण करने के लिए अपने तरीके से व्यवस्था है, प्रकृति ने दिया है, और अगर वो बैठा है तो ठीक है। हमें तो कुछ नहीं लगता है कि इससे अशुभ मानना चाहिए। अशुभ नहीं कोई चीज़ें होता है, भगवान के जगह पे सब चीज़ें शुभ होती है, भगवान के जगह पे कोई चीज़ अशुभ नहीं होती है, ये हमारा मानना है। चील बैठना बार बैठता है, जो जब बैठता है देखते हैं वो अपनी सोच के ऊपर है कि कौन किस तरह से उसको लेता है। आप क्या सोचते हैं, आपका क्या भावना है? नहीं, मैं नहीं सोचू, बल्कि जो भगवान की मर्जी होगी वही होगा, शुभ अशुभ सब भगवान के देना है, इसलिए अपने ऐसे भी कोई बोलते हैं कि का जो कलियुग सिम्टम है, आप ऐसे मानते हैं?